Amerika'dan kafa ölçüme göre sipariş verildi. Rengi, dalgası, her şeyi benim kendi stilim, tamamen kendime göre uygulandı. Kıyafet aldığınızda evet onda da rahat ediyorsunuz ama terziye gittiğinizde kendi ölçülerinize göre bir kıyafet yaptırdığınızda daha rahat ediyorsunuz. Onun gibi bir şey. Dışarıdan baktığınızda aslında ikisi de aynı saç. Bir fark edilen bir şey yok ama kullanıcı açısından baktığınız zaman performansı daha iyi. Hiç hissetmiyorsunuz. Gerçekten çok memnunum. Rahatladım. Her şey çok rahatladı. At bindim, indim. Rahatlıkla gezebiliyorum. Saklanmıyorum. Şapka aramıyorum. Bir daha bineceğim zaman düşünmüyorum. İsterseniz 10 saat tok kafamda kalsın. Çıkardığım zaman yine aynı şekilde duracak. Durmasa da 2 dalga o kadar yetiyor.